Oke guys, balik lagi ke channel ini. Hari ini aku mau masang modul klakson putus-putus. Aku terangin kabel ini dulu ya guys. Ini power yang ke atas. Ini yang plus, ini yang min. Yang ini babu dua ini yang kesuwet klaksonnya guys. Ini yang plus dan ini yang min. Baca. Oke, kita lihat dulu sebelum dipasang. Sebelum dipasang seperti ini guys. Sebelum dipasang cek suara guys. Nggak ada putus-putus ya guys. Kita coba pasang ini. Oke, tutor. Ini dicopotin dulu. Ini yang plus. Ini pelepasan cekin. Oke, ini udah aku lepas guys. Ini yang plus ke atas, ini yang main ke atas, main negatif. Ini yang switch arah klakson, yang ini abu-abu dua ini. Ada tulisannya guys, ada yang plus, ada yang min ya guys. Ini yang min, yang plus. Kita pasang yang ini dulu, positifnya ke atas yang power. Yang hitam ini ke negatif ya guys, masa. Masanya yang ini ada tulisannya yang plus ini, yang plus ini. Plus ini yang tadi sambungin yang dari atas langsung ya guys. Nih seperti ini. Bentar. Yang ini yang min, masanya ini guys. Oke, ini ujinya guys, kita coba dulu guys. Bismillah. Ini bisa diatur guys kecepatannya. Ini kan ada setelahnya guys. Ini coba kita pulling. Itu yang paling lambat ya guys. Oke, kita coba lagi yang full kecepatannya. Mantap. Oke guys, ini aku udah lem ya guys. Nanti aku taruh sini. Kayaknya aman sih, nggak ada maling kayaknya. Ini aku udah solasi semuanya guys. Jangan lupa disolasi biar nggak konslet. Dan ini lem balik-balik yang itu loh, ada gabusnya itu loh. Oke, kita akan tempelin. Bentar, kameramen. Ini nggak pakai anu. Kita ini udah saya pas kita tambahin sini. Oke, sini ambil tisu dulu guys. Bentar, ambil tisu dulu guys. Ini dulu yang akan ditempelin guys. Kita tempelin sini guys. Insya Allah aman, nggak ada pencuri guys. Oke, kita ini bisa diatur ya guys, zoom.
Ini bisa diatur ya guys, ini atur kecepatannya guys. Kita coba dulu. Yo. Ini suaranya agak ketek-ketek itu karena tabungnya ini ya, tabungnya ini nggak penuh guys, jadi suaranya ada ketek-ketek. Kalau penuh bagus kok guys. Oke, cukup sekian, jangan lupa like, comment, and subscribe. Mantap.